Kia ora koutou, ko tēnei te wiki o te reo Māori, nā reira i whakaaro au, well, me tunu au i ngā kai mō tēnei kiriata i roto i te reo Māori. Ko wai ahau? Ko Lockie ahau. Ko au te karaua karohuarehe o Aotearoa. He reo Pākehā ērā atu kiriata āku, engari i whakaaro au me reo Māori te kiriata mō te wiki nei. He aha ngā kai mō te rā? He pīni pakupaku. He aha ēnei? E ai ki te reo Pākehā he lentils, engari he pew lentils. Kāre au e moe ana ki te ingoa tika mō tēnei momo pīni, engari he karanga tēnei ki Te Taura Whiri me te papakupu Te Aka kia hōmai he kupu mō ngā kai e kainga nei e te e te iwi i ēnei rā. Kei te mahana te parae nei. Ko te mea tuatahi, he hinu oriwa, kia kotahi te pune nui. Ki te pīrangitia he whakapākehātanga o tēnei kiriata, whakamahia ngā kupu āpiti, arā, ngā kupu kei raro iho nei. He pai ngā pīni i te taha o ngā rīwai, o te raihi, te kānga rānei, engari tāku kai i tēnei rā, he hanga hei pai. Ko te mea tuatahi, he mea tapahi, he mea tapahi ngā huawhenua katoa. He rite tēnei ki ngā aniana e rua. He rite tēnei ki te kakau kotahi. Ā, he kareti, kotahi te kapu, engari, ki au nei, he rite tēnei ki te kareti kotahi, āhua roa. Me kōrorirori. He rite te tunu o ngā mea katoa. Nā, i kūorotia te karete kia tino angiangi, ko te tikanga kia ngaro te karete ki roto i te, i te kai, ka mau tonu te, te reka, engari e kore e tino kitea te karete. Nā, ka apetitia he kāriki, i rite pea ki te puni me te hāwhe, te puni nui. Nā, e ai ki te papakupu he rapikanga tēnei, ā, tērā pea he pepa whero, ā, ka pititia tēnei ināianei, ināianei, ināianei. Kia kotahi te pune tote, te tīpune. Kia kotahi te tīpune o te rohimere me te tīpune kotahi o te taima. Ā, i wareware ai, ā, kia kotahi te tīpune o te paure kīnaki. E ai ki tēnei he pīwhi, engari kāore he mea kararehe ki roto, he kai Karo huarehe tēnei. Kia rua ngā kapu pīni pakupaku. Me ngā kapu waiwero kia toru. Toru. He maha ngā momo pīni pakupaku, arā, ngā lentils, he mea paraune, he mea whero, he mea piu ēnei e kī ana nō Wīwī. He nui kē te, te utu mō tēnei momo, engari haere ai au ki te toa Īniana, hoko ai i ngā, ngā pīni me ērā momo mea. He pai te utu kei taua toa, engari kei te toa nui, he nui kē te utu mō tēnei momo pīni pakupaku. Kei te koropupū ngā kai ināianei, te kīnaki whakamutunga, he waina, kia kotahi te kapu. Mm, te kākaro hoki o te waina. Nā, ahakoa he waipiro kei roto i te waina, ka ngaro i te tunu o te kai nei. Nā reira, ina oti ngā kai nei, kāre he waipiro kei roto. Ko te mahi ināianei, kia waiho, kia koropupū tonu, kia ngohingohi ngā pīni pakupaku. Kāre i kore, ka āpititia he wai anō, taihoa kia kitea. Hei 45 pea miniti te roa o te tunu, e āhua rua kapu wai kua āpititia ki tēnei, me whakamātau ināianei. Mm. Kua ngohingohi, ehara i te tino mārō. Taku mahi ināianei, he paku penupenu i ngā pīni, pīnei. He pai hoki te penupenu rīwai mō tēnei mahi. Ko ngā mea whakamutunga, he hāwhe tīpuni te pepa pango, me te hāwhe kapu hinu oriwa. Ka waihotia ināianei kia mātaotao, nā te mea kare e pai ana kia whakakīia ngā pae ki ngā mea mahana, ki ngā mea wera rānei. He reka. Nā, ka hiahiatia he pōhā mō te pae nei. I hokona e au he whārangi pōhā. Ko te mea nui kia hokona ngā mea karo huarehe, nā reira tirohia te rārangi kīnaki kia kitea he mea kararehe kei roto, kāore rānei. Ina ngohingohi te pōhā nei, ka rere pea te umu, ā, ka hangaia te pae. Nā, e kitea ana kei te ngohingohi haere te te pōhā. Nā, ko tēnei te ipu, te tīni mō te, mō te pae. Paraihia ki te hinu. Nā, ko te mahi ināianei kia whakakīia te pae ki ngā pīni. Nā, ka matea he horoi mō te pae. Nā, kei au he hīropa, maple, nō Kanata, engari he pai te hīropa koura hoki. Ka āpititia he miraka oti, āhua rite. Ka whakamākūtia te tapa. Ko tēnei te pae. Nā, kua tīheiheitia te uhi, nā te mea ka pīrangitia he puta kia puta mai te, te hauwera. Nā, koinei te. Nā, ka purua ki roto i te umu, ka waiho kia tunua. Ko te mahana o te umu nei, 180. Ko te āhua nei, kua rere te pai. Pēnei te āhua. Ko te mahi ināianei kia unuhia te te pai i te tini nei, e kite ana te āhua. Kua tono te mea katoa. Ko te āhua nei 15 mineti pea i roto i te umu. Ko te ahiahi noa tēnei, nā reira ka hanga au i ērā atu pai i te ahiahi pō nei. Koinei taku kiriata mō te wiki nei, te wiki o te reo Māori. Koinei te wā tuatahi kua hanga au i tētahi kiriata i roto i te reo Māori. Nā reira, ngā mihi maioha ki a koutou katoa. Kia ora.